PCTM ya karfane na tipra mata o khabai kubai lam sogo IPFT BJ PCTM ya karfane tipra mata o khabai kubai lam sogo tipra mata bubagra tipra asa Belakana khaksango sini 47 ambasa constitution ni bisingo Burudon village committee bisingo Donsing Raja Para Tripura Motha joining kaisa program o joining programo BJP IPFT CPM yakarai 20 families 54 voter tini Tripura Motha banarom phaika borok no belai kheno chung hambai majanogo tai welcome khayo chini maharaja ni je ideology borok hamjagai thansa khaye yak bai yak romlaiye chini greater Tripura land je demand tai o chobano tai krak khai tisan bagai o Gurudon village committee under ni bisingo jara chini bubagra dolo phainai rokno belai kheno chung hambai majanogo tai borok no welcome khayo bskango tai bo chini Tripura Motha nokrak khai tisana hinai chini asa bisas tai bubagra no ideology no hamjagai jeng bai pal baksa khai samung khainan bagai je warrior rokno brokno tai bo krak khai o Gurudon bisino krak khaina hinai chini asa bisas seno hambai সুবিধাটা আপনারা নেবেন গ্রহণ করবেন আরেকটা বিষয় যে সরকারিভাবে যে কর্মগুলি দেওয়া হচ্ছে তার পাশাপাশি একজন